Vieni, esti. Mira, oye. Вот тети. No nii, lõhn on olemas ja juba ta läheb. Leidsid üles! Tubli koer! Hästi, kõik! Kõik või varand? Oi, kui tubli koer! Väga hästi! Ma otsin, see on nii hea mängi see! Oi, nüüd hakkasid maast! Maast ma ei taas! Mielgi teha ei ole!